B'ebaara ya Nyachogochogo ase ekanisa gochia Sirate ime ye ward ya Bosamaro ebunge ya West Mugirango ime y'ecounty ya Nyamira nigo emambia ya rero baire egetambokero gi'okweremera ebaara ase baarania emora. Bagokwana ekero ekio nigo bono bamochire omo-MCA bw'ensemo eyio Charles Keganda ase okobeka gose ase okobeka omworomu ase atanyarete koba gakoywarania egento kiagerire bagochia gose bagotwara chingaki chinkong'u ase okoenekia emeroberio yabo ya botambe. Amarieta ane nkorokwa Charles Nyabuti Onsinyo, igo onde omochairman bw'etundubari eye tochandegete ekorokwa ria Nyakururu Tea Buying Centre, Code 82. Amakong'u tobwate intwe gesa twachagete Etundubari eye yaito namang'ana y'epaara. Epaara eye nabo etochandete naende ere chikilomita chinke sana, twatemire korora baria bare concerned batoroserie epaara abwo ase omo MCA are oyomo obo, Omwesimigwa Charles Kiganda, ototebia nindosie nindosie ntwanya komorora, lakini ase ande twaigwa oetire okorire. Togochia komoboria rinde chisimi orimia, buna bono oyo nomotienyi o gatato togendererete gochandeka igaa ase epaara eye. Ekero yaika egasarekera, twabutire, twabutire, twarosire, twachire nyachogochogo twarosire. Bono rero etwamoa iga, omochanga aretete, omochanga aretete agatotumbera iga ejunction ya nyachogochogo. Bono rero etwamoa ng'a tiga, tiga toimoke buna abananchi, twekorere egasi. Twaranie iga, torore ng'a torore gose ne egari eye nkoeta ere, eye echi gotopimera echae. Naende bono, ande onsi anye asa ande onsi ase are onye kaigwete, etractor yaye, eye teri tractor ya ya county, etractor eye neya neya omonto onyene. Ache arusie eturakita yaye. Charles Kiganda, eeh anaitwa Charles Kiganda, tunamoa chikura mara tatu, tunamkosea nini? Tunasumbuka sana eh, hata mimi nilivunjika mguu eh, nilianguka huko kwa taracha taracha mbili iga ikavunjika mbao ikavunjika. Kegacha gekarima, gekaimorera bono kegaika gegakwa. Kegakwama rende nabo gekwamete epaara gati gati, nonya na epikipiki gocha konyora egotweti gochia rogoro, ekoba akong'u epaara eye ekorwa korwa nyachogochogo, yakorera mpaka siirate, yonsi pi ebwate obokong'u. Twanyebeire emetienyi etato toganyererete egere gose ekeragita eke kiagasaregete nkerwe iga iga, togwetweka echae edistance entambe na abana mogongo. Ntobwate abana tokorera. Twogotiga echae ime twaminyokia ase etundubari yaito, lakini bono yabeire akong'u ekiagera tokogenda etundubari ere edistance ekorokwa nyachogochogo. Na iga nyachogochogo ntobwati space ororo ase tokobekerera echae yaito.